MDC, TTAADC ni chini Sir Rabi. Norok tabuk chwng borokno bana twi. Kaisa paikha oro chini TWF ni observer Madam Manihar Debbarma. President, chini borokni gwnang, Honorable Sir EM Sohel Debbarma, Sports, Youth and Affairs ni Minister, tei oro Tipra Motha long live! Bubagra! Tipra Motha long live! Bubagra! Tipra Motha long live! Bubagra! Motha long live! Bubagra ayuk lokthung! Tipra Motha long live! Tipra Motha! Tipra Motha! Motha long live! Bubagra ayuk lokthung! Tipra Motha long live! Tipra Motha! Tipra Motha! Koktwma thumnairokno belai kheno hambai. Tini chini Warengto hati o chini Pagla Bari ADC Village Committee ni bisingo khopjak chini chikonsa kaisa hati panda o. Chini o panda o chini phai manjak phaijak chini Honorable MDC, chini borom gwnang Sir Rabindra Debbarma, tei chini TWF ni President borom gwnangjwk, tei tini Ramchandragarh chini observer borom gwnang, tei joto leaders rok chini block committee leaders rok joto pal khlaiwi tini Bubagrani chobano teibo kwrak khlaina bagwi chini Ramchandragarh amchaini bisingo khopjak chini oro Warengto kami joto kha kaham lukurok tini Bubagrano logi rina bagwi tini 31 family, 73 voters tini Tipra Motha join khlaikha. Chwng borokno jotono kha kaham bai lamsogo, tangwi hwnkhe chwng sai mano, chwng thansani bisingtwi chwng salsa kwplai wngna nangnai. Bubagrani imangno mukthang swnamna bagwi chwng joto kha baksa phan bwswk yapri sena bagwi chwng tini chini o amchaini joto lukurok chwng kha kaham bai haino hai lamsogo, bwswk chwng haikheno choba o thansa khai chwng kwplai wngnai. Borok bo party ni phaikha? Oro IPFT ni tongo, tei CPIM ni tongo, tei BJP rok ni bo tongo. Baksa baksa thaio Bubagrani bana tola o phaina nai phano sikiri sokor khai tonijago, aboni bagwi tamo kok kwcharnai? Chwng naidi chini choba party ni against o choba ya. Chwng IPFT ni against o choba ya, BJP ni against o choba ya, CPIM ni against o choba ya, chini choba, chini manthaini choba. Chini choba, chini dopha bai dopha ni choba ya, chini dopha, buini bai buini dopha bai choba khlai, chini manthaino san tongmani choba.